Tassa kajumeqatigiilluta nuliaralu. Taamatut angalaarpaleratta. Ilaanni qanittunnguaq eqqarsaatiginiarlugu pilertaarpagut Arla pereersimalluta. Nuannertarnermi aamma qamuuna pissarsiaqarluni. Uumasorpassuusarput takusartakkagut tuttuumimmaat. Sakkoqanngikkaluartugut uumimmassuaq qimarrattarami ilaanni oqartarpunga assiliiviinnaagaluarpunga qimaarsuataartarpunga. Assiliiviinnaqaraluarlunga. Nuannersorujussuuvoq angalaarfigalugu pinngortitaq tappavani. Ludvig Thomassen nulianilu 2018-imiit 2022 tikillugu Kangerlussuarmi najugaqarput. Kangerlussuarmiinnerminni sulinngiffitsik atorluarlugu nunaqarfiup avataanut pisuttuartarsimapput. Aallakaatitap ingerlanerani assilisimasaat takutillattaarutigalugit Ludvig Thomassen oqaluttuartassaaq. Uanga Ludvig Thomassen, maani Maniitsormiuuvunga, 1957-imi inuunikuuvunga. Massakkut 65-inik ukioqarpunga, nuliaqarpunga. Maani Maniitsumi peroriartorlunga. Kisianni 89-iminngaanniilli nunaqarfinniittaqattaalerama tassami napasumiippunga 89-iminngaanniit 2003 tungaanut taava aamma kingorna aamma napasumik uteqqinnikuuvugut. 16-iminngaanniit 18-imut napasumeeriarluta Kangerlussuarmut illuakkiani suliartorpunga. Taava Kangerlussuarmi aamma illuakkiani sulillunga aasaq juulip aallaqqaataata tungaanut. Kisianni tappavaniikkatta Kangerlussuarmi nuliaralu angalaartuartaratta nunap timaanut. Suliffiup biili killeqariarmata biilitaarnikuugatta tappavani biileerannguanut. Nuliaralu angalaariarluta qaqqanut majuartaratta, nammineq aalajangertarlugu sumunngarniarluta nerput eqqissiviilluta angalaariartaratta. Assilisaqaalukkatta aamma piukkulluinnarlugu takutilaarniarlugit. Tamakku angalaaraangatta assilisartakkagut. Alutornartorujussuugami aamma allat takulaarniassammatigit, kisitta pigiinnarnagit. Allat annertoorujussuunngikkaluarpoq angalaartarnigut allat naleqqiullugit aavartartut toqqaannaq kisianni uagut ulluinnarsiutiginnginnatsigu taanna aavartarneq. Suliffitta nalaanni freerfitsinni atorluarlugu angalaartaratta nunap timaanut. Ungasorujussuarneq ajoraluarpoq kisianni uanga nammineq isumaga malillugu ungasittaramik qanoq taasarnerpaat nuannersumik nuna tipigissorujussuaq najortarlugu qamuunalu eqqissisaatigisarlugu. Oqartoqartaraluarami tujormiutta nunap timaanukarlugit nilliaqqusillutik, nilliaffissaanngilaq taama nuna alianaatsigisoq pinngortitarsuaq. Nunarsuaq isigalugu eqqissinartoq. Pisuttuaraangama assiliivik taanna nassartuaannangajakkakku immaqa videoliullu. Ataala mobilimik assilillattaarlunga. Tassa 2018-imi tappavungarpugut Napasuminngaanniit 2018-imi aggustimi Kangerlussuarmi suliartorpunga illuakkiani. Taava taamanilu pinngortitarsuaq aamma qangali nalunngereeratsigu aavarfigisarnikuullugu, aavalaarfigisarnikuullugu, tiffaarujussuanngikkaluarluta. Kisianni tamakkua pinngortitami qaqqarsuit takorusunnartuaannarami qaqillugit qanormita ippunga taanna. Tamakku. Suu, Illuaqqi sulisuugama maskinistimik taasarpaat kisianni maskinistiunngikkaluarlunga taama taaguuteqarami mittarfeqarfiup Illuaqqia, nukissiorfiunngitsoq Illuaqqi, aatsaat nukissiorfinngorpoq qanittukkut, 23-nngormat aatsaat. Kisianni nukissiorfiani Illuaqqiani suligama. Tassa suliarisartakkagut imeqarfiat Illuaqqimi, uartiugaangatta Illuaqqimi, imeqarfik tappavani, tappavaniit nalunngilaq pavani, taavalu umiarsualivimmut aamma allattuiartortarluta imaattunik. Illuaqqeerannguaq tappavaniittoq, taqqavani sissamiittoq. Taakkua ullut tamaasa taakkua alakkartagaagama. Uartiugaanni qassinngoraluarpalluunniit alarmeeraangat ingerlaannaq aamma tappavunga ornittarpagut. Uatseertoqarneq ajorput massakkut alakkaassaapput. Taanna suli nalinginnaavoq taama sulinermut. Nunarsuaq pinngortitaq tupinnartorujussuuvoq. Hej. Sumut. Pisuaqisuugut. Illoqarfillu tarrissanut. Soorlu. Uani ukiassanaalersimasoq. Suu. Aa. Sila soorunami qanoq innera apeqqutaatittarsimassavarsi? Tassami erseqqaarneri tamangajaasa taamatut seqinnerlullu qiianarpallaanngikkaangat taamatut angalaartarpugut. Ilaanni uanga arnaqatinni ilalersoriarlunga tikinnikuunngisaat tikitsittarpakkalu torsartarput nuann. Kangerlussuarmiunut allanut qanoq nalinginnaatiginersoq taamatut angalaallattaarusaartarneq nalunngilarsi? Arlaqarput aqissilliartartut, aqissilliarnerusaarunarput naluara allamik taamatut imaattortarnersoq. Aqissilliartoq arnat angutillu taanna aqissilliakaasarput. Uanga piniarniarneq ajorama imaattoq takusassarsiorusaaginnartaratta angalaarlunga. Qanormi arlaatigut piareersaateqartarpit taamatut angalaasimaalertillutit? Imaattorujussuunngitsoq tassa nuliaralu isumaqatigiinnariarluta periarfissarput taanna atorluartarparput sulinngiffitsinni, freerfitsinni angalaarniarluta. Ilaanni aalajangerneq ajorparput sumunngassalluta. Kisianni amerlanertigut kingullermik una qaqereerparput tulliani una qaqilaariartigu taamatut alakkarlugu. Qanittumi siorna Isunnguaq Taqaqqaa alakkarniarlugu qinnguartarakku qanippasissuararsuugami. Taava pisuttuaratta uangalu nuliaralu malillugu. Immaqa isumaqarlunga qanittuararsuaq. Qinnguartarakku imaallaat qeqqata missaaniippugut alakkarlugu tassa taakunngarlugu. Sunaaffa qiteqqunnagu ungasinaartorujussuuara kisianni nuannerpoq assut angalaarakku Isunnguata qaqqaa qaqillugu 620 meteriugami. Sisimiut isertuata aqannguaq sermersuaq tamanna alakkarpara nuannerpoq assut. Assiliiveqarlunga videoliutinnguaqarlunga angalaarfigisarpakka. Taavalu mobiilimi aamma assiliissagutta. Katersorujoornikuugatsigit amerlapput. Assiuterrujuit. Uaguuneruvoq immaqa taamatut pisuttuarujoor. Suu. Piniarata. Piniarata. Nunamut. Nunakkut pisuttuarluta. Tarniginnarsuarami. Assigiilluta pisorujoortarata. Tassa pisuttuaraangama uanga nammineq. Imaattoq ilalersorniarneq ajorama soorlu. Ilaqarluni. Akunnagisarakkit uanga taava nammineq isumaga atorujoorlugu pisuttuartarama. Sukkatsikkusukkaangama sukkatsillugu imaluunniit uninngarusaarusukkumma uninngarusaartarama taamatut naalakkersorneqarnanga pisuttuarujoortarama. Imaattoq ilaanni ilimaginningaanniit sila erseqqaringaaramik silaannaq sermersuup tungaanut tamaani. Ilimaginningaanniit ungasinaartarpakka pisuttuarfiginiakkakka qanissorisat erseqqarinnerata imaattoq qanittuusaartitat nuannik kisianni taama pisuttuarujoortarluni. Arlaannik peqquteqarpa taamatut angalaaraangavit assiliisarnippit videoliortarnerpillu pisarnera? Taava peqquteqarnanga assiliiviguna iluatsitsinikuugama. Taavalu videoliutitaarnikuuriarama taakku pikkoriffiginngikkaluarlugit imaattoq nuannarigakku assit takutilaartarnissaat uaniikkatta uaniikkattagut. Taava taanna imatut annerusumik aallaaveqanngilaq assiliivitaarnera allatut. Kisianni nuannernerusarami soorlu ukiorussoruttornaat takullattaalaarlugit tamakku. Taama angalaaraangama assiliisarnera. Umimmassuit sisamat qimaatikkatsigu imaattumik. Qanormaa Rosili. Rosili. Immi nakkaavia. Taava sisamat takanani tunilliaffigalugu qimaagamik. Qummukarnerminni amerliartorlutik aamma immaqa 30 missaaniittut umimmassuit. Imaattoq. Ukuunariarta qaninnerussaaq qummut aallaratta. Uanga siulliulaarama immaqa 2 meterimik laassaagunarpoq nuigakku umimmassuaq qujanartumik ima sikingasoq. Illuanut saattungalu takusimagaminga maleqinammatigut uungaararsuaq. Ujaqqat nakkaatitsigit uanga assiliiveq. Kisianni una assiliivik attornaq una qimaagatta. Qimaasorujussuulluni pileriallarakku inuulerlugu. Qaa qimaavallaarnaq kisianni inuulerpakka. Tupanna taamani umimmappassuit nueriaat. Nunniariartut marlorsuit nuisupajugamik luiaqaarsuaq. Sissaminngaanniit tappavunga timut tamarmi aqqusinikkoorlugu pisuttuarfissaarujussuugaluarpoq aamma timmut tappavunga sermersuup tungaanut pisuttuarfissanik tassa biilerfigineqarsinnaangaatsiarpoq aamma pisuttuarfigineqarsinnaalluni nuannersorujussuugami pinngortitaq nammineq. Tappavaniit qanoq. Takornariarlugu nuannertuaannarpoq imaluunniit ullut tamaasa takunngikkaluarlugu alakkaqqinnerit tamaasa alutornartuaannarami qanorli amerlanerit takusartuugaluarunikku tamanna timmut angalaarnerit. Pinngortitartarsuaq taanna pikkunarami. Ukiut tassa akuttunngitsuullugit timukaraluaraanni alutornartuaannaavikkami suna tamarmi pinngortitaq misissuataarlugu qatsussassaannginnami. Rolig, rolig. Tassa ukiukkut aamma tassami ajunngilaq aamma najorlugu sungiutiinnagassaavoq allatulli. Issittaraluarpoq. Ilaanni issippallaaraangat soorunami oqartai issi, kisianni issikilliallalaaraangat eqqaaqqinneqarpasinneq ajorpoq. Allaninngaanneerluni issittorujussuaq tappavani najuinnarlugu. Silaannaaq qujanartumik panertorsuugami imatut issikkaluarluni aalagaanni imatorsuuneq ajorpoq. Issinnera. Taavalu aasakkut kiarujorujussuusarluni. Kiassuaartarluni. Tipilu oqaluttuassaanngitsoq tipigisarluni nunasunni alianaatsoq. Pisuttuarnerma ilaanni sorpiamiittut taannavajanngilara soorunami. Kingullermik pisuttuarnerma ilaatigut. Eqqumiigisaqariataarama paarnaqutisunni minaariataarama. Taava uninngavallaanngilanga aamma akorngersuorusunnginnama tamaani imaattoqarnissaanut. Ingerlangaatsiarlunga aamma taseq sikoqalaarami immaqa. Tamatuma eqqaannerleriit eqqissisimanngitsorujussuit taava tipersuarmik naamariataarlunga soorlu kloakkisunniusarsuaq. Qininngilanga. Tassa qinaasinngilanga soqarsinnaanissaanik apuukkusungaarama. Tassami ornitaaq orninneruriarakku. Tamakku aamma alakkartinnginnakkit uanga takorusutara alakkarakku. Aamma aasaq ukiarmi. Iliama aqqaluaa ilagaluaq nuna timaani tappavani. Qinnguartarluni. Oqariat aakanniinu innaminngaanniit avalassaarpoq. Suaraluarakku tallini nappaannarpaa qiviarnanilu qinngutini uungaari isiginnaaramiuk nuliama aqqaluaa tavittup. Taanna takoqqinngilarput isumaqarluta arlarput eqqaaqqannginnatsigu-luunniit. Tassamunga apuukkatta arlarissagut aallareersimagit taavalu aatsaat aqaguani eqqaallugu ippassaruna inuk takusarpoq suna. Ila taamaaleriataarluni. Piareersimanngilagut tassami taanna qanoq taasarnerpoq. Ilimasunngiffippitsinni takoriataarluni aamma. Imatut uanga soqutiginngilara ullut taakku. Kisianni kingorna eqqarsaatigilerlugu. Videoliutinnguarana tigugaluarakku kaasarfinnut ilillugu. Iliutigalugu oqara immaqa una atussaqqooqalugu. Videoliungajaqaanga immaqa naluara. Immaqa allani arlalaarlugumi naamasarnikuuvunga tipinik. Tia, imatut qinaasineq ajorama uanga. Tamakku. Pisuttuarnerma arlaatigut aamma Maniitsoq, Aavitsup tasianiittoq. Maniitsoq majuaqqaqillugu. Aalajangersimasumik tipi. Tamakku naamasaraluarpoq tassa qinaasineq ajorama suusinnaanerinik ingerlaannartarama qimaannanga akorngersuinanga. Uanga oqartarama nammineq taava qanoq aallaqqaarami naakkinartiga qamuuna anniartigaat. Tassa tassanngaanniit uanga imaattorakkit. Naakkiisarakkit. Malersoraanni suli qaavua aamma ilungersoqqilissagami ila nuanniilliorteqqikkusunnginnakkit uanga. Taamatut. Nalliginnittarama taamatut. Taamaallunga aamma. Tassa. Nuliannut naveersippunga nalliginniunnaarniarit. Taamaallutik qaninngaaqqinaatit. Ila taamatut. Soorunami tupannassaaq takoqqiataarluni uungaaraq. Kisianni qujanartumik ataqqigakkit uanga tamakku. Ungasiaminngaanniit marloraarlunga aqqooqqaat takuuvunga. Qanillattunngilakka. Taava tipinik naamasarnerit taakku ingerlaannarfigisarpakka uanga qinertornit. Tassa akornerorsuerusunneq ajorama uanga tamakku. Akorngerorsuerusunneq ajorakka tamakku. Taamatut eqqissillutik nammineq inuunertik qinernikuummassuk. Ataatsimut isigalugu piffissaq Kangerlussuarmi najugaqarfissi qanoq igaajuk? Uanga nammineq nuannaraara, tassami nuannersorujussuugami najorlugu Kangerlussuaq. Kisianni pissutsit massakkut eqqarsaatigalugit siornatigut tuippallaarunnaarnikuugaluarpoq, kisianni suliffigalugu nuannersorujussuugami taamatut. Aamma inuttannguit inussiarnersorujussuugami. Aamma akuuffigisorujussuunngikkaluarlugit nalunnginnatta taama pajaatta immitsinnut.